Iti Cordillera, papapigsaan dagiti Panagsirarak ti Research and Development a pagnumaran dagiti umili, babaan iti tulong dagiti higher education institution. Daytoy ket maaramat metlaeng para iti panakaputar ti polisiya babaan kadagiti mamanday linteg. Ada report ni Christine Bornolla-Sabaway. Binadang for Health, Bridging Communities Through Research, Collaboration, Innovation and Care. Dayta iti tema tinaangay a 14th Regional Health Research Conference ijay Benguet State University, La Trinidad, Benguet. Pinasatan daytoy ti local government unit, nagdudu mga ahensya ken institusyon, profesional ken estudyante. Kang runa napanggap ti conference apag maysaen dagiti researches, policy makers, medical professional ken dadumapay tapno agsinukat iti pannakaammo, maadaan iti collaborations ken maipatungpal iti researches a makatulong iti umili. Our communities deserve research that sees and represents them clearly. The research that advances health in this region has to begin from that reality, not only from assumptions carried over from somewhere else. Sigunmat kini BSU President Dr. Kenneth Laruan, nabaligi ti maysa a panggep no ada iti binadang wenno panagkaykaysa. Mamati daytoy nga iti conference ket ad-ada makaipaay iti pannakaammo nang runa iti inobasyon ken kolaborasyon a makatulong iti kasapulan seknan iti salunat iti komunidad. The Cordilleran spirit of binadang reminds us that meaningful progress is achieved when people work together. This is also the essence of research, bringing together knowledge, innovation, and collaboration to address the health needs of our communities. Mamati metlaang ni CHED Cordillera Regional Director Serafin Ngohayon, ababaan dagiti na iparang a research ket dakkel ti potensyal a makaaramid pay iti napinpintas. Ken epektibo a polisiya seknan iti salunat ti DOH ken dagiti manmanday linteg a pakaiparangan daytoy. Every study presented today has the potential to contribute to better policies, stronger health systems, and more effective interventions for our communities. Kabayatan na sakbay anang rugi ti aktibidad, nakipaset dagiti participants iti na ipatungpal a second quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pagilian.